Sous le ciel ensanglanté du Texas de 1878, une femme marche seule, son nourrisson fiévreux, blotti contre elle, défiant un monde où la haine l'emporte sur la prière. Abigail Monroe, veuve brisée, croise le destin de Tazeano, chef Comanche trahi, suspendu à un chêne, son sang goûtant sur une terre assoiffée. Un lien improbable naît dans l'ombre d'un serpent à sonnette et des chasseurs sans pitié. Leur survie défiera-t-elle la cruauté du désert? Abonnez-vous pour plonger dans cette épopée où le courage affronte le feu. Partagez d'où vous écoutez. Sauront-ils réécrire leur destin ou la rivière rouge scellera-t-elle leur sort? Restez pour le découvrir. Le soleil s'effondrait sur l'horizon texan en 1878, peignant le ciel d'un rouge si vif qu'il semblait saigner sur la rivière H, dont les eaux miroitaient comme des braises mourantes. Sous un chêne noueux, dont les branches griffaient au l'air comme des doigts de sorcière, Tazeano, chef Comanche trahi, pendait, les poignets lacérés par des cordes rêches qui mordaient sa chair. Son sang goûtait, formant des flaques sombres dans la poussière, chaque goutte luisant sous les derniers rayons comme des perles d'obsidiane. Ses muscles, tendus comme des arcs, luttaient l'un contre le poids de son corps, tandis que ses yeux sombres, brûlants de défi, fixaient le vide. Au-dessus, un serpent à sonnette glissait sur une branche, son sifflement aigu perçant le silence, comme s'il attendait l'instant où la vie quitterait ce géant. La plaine était figée, hormis le grincement des cordes et le hurlement lointain d'un coyote. Tazeano, la poitrine zébrée d'une entaille profonde, murmura, la voix râpeuse comme du gravier. « Mon fils, qu'il vive !» Ce n'était pas une supplique, mais un vœu arraché à la douleur, un fil ténu le retenant à ce monde cruel. La poussière collait à ses lèvres fendues, et le vent portait l'odeur âcre du sang et de la terre brûlée. Soudain, une ombre frêle émergea des broussailles, éclairée par la lueur spectrale de la lune naissante. Abigail Monroe, 28 ans, veuve d'un médecin militaire, emportée par la fièvre jaune, avançait, son nourrisson de 3 mois, fiévreux, blotti dans un tissu délavé contre son dos. Sa robe usée, tachée de boue, flottait autour de sa silhouette maigre, et ses bottes, trop grandes, raclaient le sol. Ses yeux, cernés par l'épuisement, brillaient d'une lueur farouche, comme un feu couvant sous la cendre. Chassée de sa ville pour la rumeur d'un enfant métis, elle cherchait de l'eau, un refuge, n'importe quoi pour sauver son bébé. Sous le chêne, elle s'arrêta net, le souffle coupé. Tazeano, massif comme un roc sculpté par les tempêtes, pendait là, à peine vivant. Un corbeau, perché sur une branche, croassa, ses ailes noires battant l'air comme un présage. Abigail recula, le cœur battant, les mots de son défunt mari résonnant dans sa tête. Les Comanches n'épargnent personne. Mais le râle de Tazeano, mon fils, perça son hésitation, éveillant un instinct de plus fort que la peur. Son propre enfant, faible et brûlant de fièvre, gémit doucement contre son dos, et elle sut, laisser cet homme mourir, serait se perdre elle-même dans ce désert de haine. Elle tira un petit poignard de sa sacoche, son manche usé familier sous ses doigts tremblants. Attachant son bébé contre sa poitrine, elle posa un pied sur l'écorce rugueuse du chêne, ses bottes glissant dans la boue. Chaque pas était une lutte, ses bras frêles s'accrochant aux branches basses, tandis que le serpent sifflait, son corps enroulé à quelques pouces de sa main. Le vent secouait l'arbre, et le corbeau s'envola, son cri résonnant comme un avertissement. Abigail grimpa plus haut, son souffle court, le poids de son enfant comme une prière silencieuse contre son cœur. « Pars !» croassa Tazeano, sa voix à peine audible, ses yeux captant l'éclat de la lame. Mais Abigail serra les dents, son regard fixé sur les cordes gorgées de sang. Elle trancha, le poignard mordant les fibres, avec un claquement sec,
chaque coup résonnant comme un coup de feu dans la nuit. Le serpent se redressa, ses crocs frôlant l'air près de son visage. Elle tressaillit, mais sa main ne faiblit pas. Le sang de Taseano tachait ses doigts, gluants et chauds, alors qu'elle sciait la dernière corde. Un craquement soudain ébranla l'arbre, et Taseano s'effondra, son corps massif frappant le sol dans un nuage de poussière. Abigail glissa, son bras droit se tordant sous la chute, une douleur aiguë traversant ses os fracturés. Elle retint un cri, serrant son bébé contre elle, vérifiant son souffle faible mais régulier. À genoux près de Taseano, elle murmura « Vous respirez encore ». La lune, haute et froide, éclairait leurs silhouettes comme des spectres défiant la mort. Si cette histoire de courage face à l'abîme vous touche, rejoignez-nous en vous abonnant pour ne pas manquer la suite de ce périple. Dites-nous d'où vous écoutez. Vos voix sont le vent qui porte ces récits à travers les plaines. La nuit n'était pas finie, et les chasseurs de Taseano, tapis dans l'ombre, approchaient, leurs torches scintillant comme des yeux de loup. Abigail, blessée mais inflexible, venait de briser une première chaîne. Mais le désert, impitoyable, réservait-il une lueur d'espoir ou une tombe sous les étoiles? Sous la lune pâle de 1878, les ombres du chêne s'effacèrent dans la nuit texane, laissant Abigail Monroe et Taseano, à peine vivants, chercher refuge loin des griffes du désert. Blessée, le bras droit brisé, Abigail serrait son nourrisson fiévreux contre sa poitrine, son souffle court mêlé au murmure de la rivière H. Taseano, le sang suintant de ses plaies, titubait à ses côtés, sa silhouette massive courbée mais inflexible, comme un roc défiant la tempête. Ils s'enfoncèrent dans les broussailles, guidés par le faible éclat de l'eau, jusqu'à ce qu'une crevasse sombre, taillée dans la rive, leur offre un abri précaire. À l'intérieur de la grotte, l'air était humide, chargé d'une odeur de mousse et de terre mouillée. Abigail, ignorant la douleur lancinante dans son bras, déposa son bébé sur une couverture usée, ses petites mains crispées crônent autour du tissu. Elle alluma une brindille, la flamme vacillante projetant des ombres dansantes sur les parois rugueuses, révélant des stalactites luisantes comme des crocs. Taseano s'effondra contre la pierre, son torse lacéré, laissant des traînées écarlates sur le sol. Ses yeux, sombres comme un ciel d'orage, scrutèrent Abigail, cherchant à comprendre pourquoi une étrangère risquait tout pour lui. Elle déchira un pan de sa robe, trempant le tissu dans l'eau glacée de la rivière, et nettoya ses blessures, chaque geste précis, malgré la peur qui nouait ses entrailles. « Pourquoi » grogna Taseano, sa voix rauque comme le crissement des cailloux sous les bottes. Abigail, sans lever les yeux, répondit, son ton ferme mais doux comme le vent sur les plaines. « Parce qu'une femme comanche m'a sauvé, il y a 2 ans, quand j'accouchais dans les flammes de Llano Creek. Elle a pansé mes plaies, chanté pour mon enfant. » Taserano se figea, ses doigts serrant la pierre. « Ma femme » murmura-t-il, le regard perdu dans un souvenir amer. Elle est morte dans ce massacre. Le silence s'installa, lourd comme la poussière après une tempête, scellant un lien fragile entre leurs âmes, marquées par la perte. Dehors, la nuit s'épaississait, mais un éclat soudain troubla l'obscurité. Des torches, vacillantes comme des spectres affamés, approchaient. Abigail étouffa la flamme sous sa botte, plongeant la grotte dans le noir. Des voix rudes, portées par le vent, résonnèrent menées par celle, glaciale, du capitaine Harlan Crowe. Le sang mène ici, fouillez chaque pierre. Les sabots des chevaux martelaient sarceler la rive, et les grognements des chiens de chasse déchiraient l'air. Abigail, le cœur battant comme un tambour de guerre, saisit son bébé et rampa vers une fissure étroite au fond de la grotte, tirant Taseano derrière elle. Ses blessures rendaient chaque mouvement une agonie, mais il serra les dents, son souffle rauque masqué par le grondement de la rivière.
Dans l'obscurité, leur corps pressés contre la roche froide, Abigail berça son enfant, dont les pleurs étouffés menaçaient d'Annie de trahir leur cachette. Elle glissa un doigt dans sa bouche, apaisant ses gémissements, tandis que Taseano, immobile, fixait l'entrée de la grotte. Les torches passèrent, leurs lueurs dansant sur l'eau comme des esprits malveillants. Crow, silhouette massive dans son manteau de cuir, s'arrêta près de la crevasse, son regard scrutant les ténèbres. « Ils ne sont pas loin, » marmonna-t-il, sa botte écrasant une brindille carbonisée, le reste de leur feu. Abigail retint son souffle, ses doigts serrant le poignard, prête à frapper si la mort venait les chercher. Les Lastrichiens aboyèrent, tirant leurs chaînes, mais un cri au loin détourna l'attention des chasseurs. « Des cétraces là-bas !» lança un mercenaire, et la troupe s'éloigna, leurs torches s'évanouissant dans la brume. Abigail expira, tremblante, mais Taseano posa une main sur son épaule. Un geste ferme, mais étrangement doux. « Ils reviendront, » murmura-t-il, sa voix comme un grondement de tonnerre lointain. « Nous devons bouger avant l'aube. » Il désigna la rivière, dont le courant argenté promettait de masquer leurs traces, un chemin vers Mesa del Sol, où des alliés comanches pourraient encore attendre. Alors que la nuit reprenait ses droits, Abigail replia la couverture autour de son bébé, ses yeux brillants d'une détermination farouche. La grotte, refuge éphémère, vibrait encore de la menace des chasseurs. Taseano, malgré ses blessures, se redressa, son regard fixé sur l'horizon invisible. Leur fuite ne faisait que commencer, et la rivière H, témoin muet de leur lutte, murmurait des promesses incertaines sous les étoiles. L'aube de 1878 perçait à peine le voile de la nuit texane, ses rayons pâles effleurant la rivière H, dont le courant argenté guidait Abigail Monroe et Taseano hors de leur refuge précaire. La grotte, encore hantée par l'écho des torches de Crow, s'effaçait derrière eux alors qu'ils s'enfonçaient dans les broussailles, leurs silhouettes fragiles, avalées par un désert où le vent charriait des murmures de mort. Abigail, son bras fracturé pulsant de douleur, portait son nourrisson endormi dans un tissu serré contre son dos, ses yeux scrutant l'horizon rougeoyant. Taseano, le sang séché craquelant sa peau comme une terre desséchée, avançait avec une détermination farouche, chaque pas un défi à ses blessures. La promesse de Mesa del Sol, où des alliés comanches pouvaient encore attendre, les poussait à travers la plaine aride. Le soleil grimpait, brûlant la terre en un tapis de poussière rouge qui collait aux bottes d'Abigail et irritait les poumons de son bébé, dont les toux faibles brisaient le silence. Il suivait la rive, où des saules pleureurs offraient une ombre maigre, leurs branches caressant l'eau comme des doigts fantomatiques. Taseano, le regard acéré comme une lame, guettait les crêtes rocheuses, craignant les ombres des chasseurs. Le désert, impitoyable, semblait vibrer d'une menace invisible, et le cri d'un faucon, haut dans le ciel, résonnait comme un avertissement. Vers midi, une silhouette solitaire apparut au loin, près d'un bosquet de mesquites tordu par le vent. Abigail s'arrêta, son poignard serré dans sa main valide, mais Taseano leva une main, ses yeux plissés reconnaissant l'homme. C'était le révérend Boone, un prédicateur aveugle, sa barbe grise flottant comme une herbe sèche sur son visage buriné. Vêtu d'une tunique délavée, il s'appuyait sur un bâton noueux, ses yeux laiteux fixant un vide que son esprit semblait percer. « Taseano, » dit-il, sa voix grave comme le grondement d'un canyon, « ton pas résonne comme autrefois quand tu m'as sauvé de la famine près de l'anneau. » Abigail, méfiante, garda son bébé près d'elle, mais le ton du vieil homme la désarma. Boone les guida vers un abri de fortune, une tente de toile usée, plantée près d'un ruisseau asséché, où des pierres si noircies marquaient un ancien feu. Là, sous l'ombre tremblante, Taseano s'assit,
son souffle court trahissant la douleur de ses plaies. Boone, tâtant le sol de son bâton, raconta comment Crow, l'ami devenu traître, avait incendié le village Comanche, riant alors que les flammes dévoraient tout. « Il t'a vendu pour de l'or !» grogna-t-il, ses mots comme des éclats de silex. Taseano, les poings serrés, parla de son fils, Enathan, arraché par les chasseurs, et des traités brisés qui avaient gomme réduit son peuple à des ombres. Abigail, écoutant en silence, sentit une colère familière monter en elle. « Ils m'ont chassé aussi, » murmura-t-elle, caressant la tête de son enfant. « Parce que mon mari était à moitié mexicain, ils ont dit que mon bébé portait la honte. » La nuit tomba, froide et claire, le ciel s'ouvrant comme un dôme d'étoiles. Autour d'un feu discret, Taseano raconta les chevauchées de son peuple sous des lunes semblables, leurs lances défiant les cieux. Abigail, bercée par ces mots, partagea son propre exil, sa fuite d'une ville où les regards la brûlaient plus que le soleil. Un lien se tissa, fragile mais tenace, comme une corde tendue sur un gouffre. Taseano sortit un poignard, en os, gravé d'un aigle aux ailes déployées, et le tendit à Abigail. « Si tu survis, dit-il, sa voix basse comme le murmure de la plaine, dis au monde qu'un Comanche ne t'a pas tué. » Elle prit l'arme, son poids ancrant sa résolution, tandis que son bébé, apaisé, dormait contre sa poitrine. Un craquement dans les buissons brisa la quiétude. Boone, ses sens affûtés, malgré sa cécité, pointa son bâton vers l'obscurité. « Des sabots » murmura-t-il. Taseano se leva, ignorant la douleur, et scruta la plaine où des ombres mouvantes trahissaient des cavaliers. Crow n'avait pas abandonné. Abigail serra son enfant, le poignard en main, tandis que Boone désigna un sentier étroit menant vers Mesa del Sol, serpentant à travers des rochers déchiquetés. « Allez, chuchota-t-il, la terre vous cache encore. » Alors que les premières lueurs de l'aube teintaient le ciel, ils s'élancèrent, la poussière rouge s'élevant sous leurs pas, porteurs d'un espoir aussi mince qu'un fil d'araignée dans le vent du désert. Alors que l'aube de 1878 frôlait les crêtes déchiquetées menant à Mesa del Sol, la poussière rouge soulevée par les pas d'Abigail Monroe et de Taseano s'élevait comme un voile sanglant, masquant à peine leur fuite désespérée. Le sentier étroit, bordé de rochers acérés comme des lames, serpentait à travers un canyon où le vent hurlait comme un loup affamé. Abigail, son nourrisson blotti contre sa poitrine, luttait contre la douleur de son bras fracturé, ses bottes glissant sur les pierres lisses. Taseano, les plaies rouvertes par l'effort, avançait, le regard fixé sur l'horizon où Mesa del Sol promettait un refuge. Mais le désert, traître, gardait ses secrets, et un grondement sourd, celui des sabots, brisa le silence de la plaine. Le canyon s'ouvrit sur une étendue de sable ocre, où des mesquites tordues dressaient leurs épines comme des sentinelles. Sans avertissement, des cordes sifflèrent dans l'air lancé depuis les ombres des rochers. Abigail trébucha, une lanière s'enroulant autour de ses chevilles, tandis que son bébé, secoué, se mit à pleurer. Taseano, tentant de la protéger, reçut un coup de crosse à l'épaule, sa silhouette massive s'effondrant dans un nuage de poussière. Des rires cruels éclatèrent, et le capitaine Harlan Crow émergea, son manteau de cuir claquant au vent, ses yeux luisants comme ceux d'un vautour. « Une veuve et un Comanche !» ricana-t-il, son revolver pointé sur Abigail. « Vous pensiez m'échapper ?» Ces hommes, 5 ombres bardées de fusils, traînèrent Abigail vers un rocher plat, où ils l'attachèrent avec des cordes rêches, son bras blessé hurlant sous la pression. Son nourrisson, arraché de son étreinte, fut suspendu dans son panier de cuir à une branche basse, ses pleurs déchirant l'air comme un couteau. Crow, un sourire tordu sur son visage buriné, s'approcha, son souffle fétide frôlant la joue d'Abigail.
regarde ton bâtard mourir, grogna-t-il, comme le fils de ce chien Comanche. Taseano, à demi conscient, fut jeté contre une pente rocailleuse, son sang traçant des rigoles dans le sable. Un mercenaire, riant, enfonça une botte dans ses côtes, arrachant un grognement de douleur. Le vent se leva, soulevant un mur de sable rouge qui aveuglait les yeux et râpait la peau. Abigail, les poignets brûlés par les cordes, mordit dans les fibres, ses dents grinçant contre la douleur. Chaque craquement de la corde était un acte de défi, son regard fixé sur son enfant, dont les cris faiblissaient sous la chaleur écrasante. Taseano, rampant dans l'ombre des rochers, saisit une pierre acérée, ses doigts glissants de sang. Ses yeux, brûlants comme des braises, croisèrent ceux d'Abigail, un pacte silencieux scellé dans la tempête. Un hurlement déchira l'air. Taseano, surgissant comme un spectre, lança sa pierre, fracassant le crâne d'un mercenaire. Le chaos éclata. Abigail, libérant une main, arracha le poignard en os de sa ceinture, celui que Taseano lui avait donné, et trancha le reste de ses liens. Elle se rua vers l'arbre, grimpant malgré la douleur, ses doigts donc glissant sur l'écorce. Crow, rugissant, leva son revolver vers le panier, mais Abigail, dans un élan désespéré, plongea le poignard dans son avant-bras. Le sang jaillit, rouge comme la poussière, et l'arme de Crow tomba, cliquetant sur les rochers. Taseano, titubant, saisit une lance brisée, abandonnée par un mercenaire. Avec un cri guttural, il la planta dans la poitrine de Crow, dont le corps s'effondra, soulevant un nuage de sable. Les autres chasseurs, pris dans la tempête, tirèrent à l'aveugle, leurs balles sifflant comme des serpents. Abigail, tenant son bébé contre elle, rampa vers Taseano, qui s'écroula à nouveau, sa lance encore fumante du sang de Crow. Le vent hurlait, masquant les cris des mercenaires survivants, qui s'enfuirent, leurs silhouettes avalées par la tempête rouge. Abigail, le souffle court, berça son enfant, dont les pleurs s'apaisaient enfin. Taseano, à bout de force, s'adossa à un rocher, son regard fixé sur le corps de Crow, désormais une ombre inerte dans le sable. Le canyon, témoin de leur lutte, semblait retenir son souffle. Mesa del Sol était proche, mais le sang et la poussière marquaient jonquer leur chemin, et la promesse d'un refuge restait fragile, comme une étoile vacillante dans un ciel d'orage. Le canyon, encore chargé de l'odeur âcre du sang et de la poussière rouge, s'effaçait derrière Abigail Monroe et Taseano, alors que le soleil de 1878 perçait l'horizon, peignant Mesa del Sol d'une lueur d'or pâle. Le corps de Crow, abandonné dans le sable, n'était plus qu'un souvenir amer, mais la menace de ces hommes rôdait toujours, comme des ombres tapies dans les collines. Abigail, son nourrisson apaisé blotti contre sa poitrine, avançait, le bras fracturé pulsant à chaque pas, ses bottes usées, crissant sur les pierres. Taseano, affaibli par ses blessures, marchait avec une détermination farouche, sa lance brisée, serrée comme un serment. Le vent, chargé de l'odeur des herbes sompoches, portait une promesse fragile, un refuge à Mesa del Sol. Ils atteignirent une vallée où des cottonwoods frémissaient, leurs feuilles scintillant comme des pièces d'argent sous les premiers rayons. Une palissade de bois usé, vestige d'un camp Comanche, se dressait près d'un ruisseau clair, ses eaux murmurant doucement contre les galets. Une femme âgée, aux cheveux tressés ornés de perles, émergea d'une tente de peau, son visage ridé comme le lit d'une rivière asséchée. Elle s'appelait Nako, une ancienne du clan de Taseano, ses yeux perçants lisant leur histoire dans leurs silhouettes épuisées. Sans un mot, elle fit signe à deux jeunes de guerriers, leurs arcs prêts, de les escorter à l'abri. Sous une tente, l'air sentait la sauge et le cuir tanné. Nako, avec des gestes précis, examina les blessures de Taseano.
appliquant des herbes pilées sur ses plaies, tandis qu'Abigail berçait son enfant, dont la fièvre semblait enfin s'apaiser. « Tu as ramené un fantôme, » murmura Nako à Taserano, sa voix grave comme le grondement d'un orage lointain, et une femme blanche qui porte la vie. Abigail, serrant le poignard en os, raconta leur fuite, sa voix ferme, malgré l'épuisement. Nako hocha la tête, ses doigts des ceux noueux caressant une plume d'aigle. « La terre t'a choisi, » dit-elle, car elle ne pardonne pas, mais elle reconnaît le courage. Taserano, adossé à une pile de peaux, parla de son fils, et Nathan, peut-être encore vivant, captif quelque part dans les plaines. Ces mots, lourds comme des pierres, portaient vers la douleur d'un peuple brisé par des promesses trahies. Abigail, touchée par son chagrin, murmura « J'ai perdu un foyer, mais pas l'espoir. Si votre fils est là, dehors, il mérite qu'on le cherche. » Nako, observant leur échange, tendit à Abigail un bracelet d'argent, orné d'une aile d'oiseau, un reliquat de la femme de Taserano. « Porte ceci, » dit-elle, et dit à son fils, Sylvie, que sa mère a trouvé une sœur dans le feu. Un cri perça l'air, aigu comme une flèche. Les guerriers se dressèrent en leurs arcs bandés, tandis que Nako pointait l'horizon. Une colonne de fumée noire s'élevait au loin, là où les hommes de Crow, toujours en chasse, avaient peu mis le feu à un bosquet pour les débusquer. Taserano, malgré ses blessures, saisit sa lance, ses yeux brûlants d'une rage contenue. Abigail, le bracelet serré contre son poignet, confia son bébé à Nako et empoigna le poignard, prêt à défendre ce refuge fragile. Les guerriers, silencieux comme des ombres, se déployèrent autour du camp, leurs silhouettes se fondant dans les herbes hautes. Les cavaliers surgirent, leurs fusils crachant des éclairs dans la lumière naissante. Une balle siffla, frôlant la tente, et Abigail plongea au sol, le poignard brandi. Taserano, avec un rugissement, lança sa lance, abattant un cavalier dont le corps s'effondra dans un nuage de poussière. Les Comanches ripostèrent, leurs flèches sifflant comme des serpents, et les assaillants, désorganisés, reculèrent sous la contre-attaque. Abigail, rampant vers un rocher, trancha la bride d'un cheval ennemi, le faisant fuir dans le chaos. Le combat s'éteignit aussi vite qu'il avait éclaté, les survivants de Crow s'évanouissant dans les collines, leurs cris avalés par le vent. Alors que le soleil s'élevait, Mesa del Sol respirait à nouveau. Taserano, appuyé sur sa lance, fixa le ruisseau, où il enterra une plume près de l'eau, murmurant une prière pour sa femme et son fils. Abigail, son enfant dans les bras, choisit de rester, la vallée devenant son foyer, un lieu où la terre, purifiée par leur lutte, offrait une nouvelle aube. Les Cottonwoods frémissaient, et le vent portait leur histoire, un écho destiné à ne jamais s'éteindre. Sous le soleil brûlant de Mesa del Sol, l'histoire d'Abigail et Taserano tisse un fil d'espoir dans un monde de cendres. Leur courage face à la trahison vous a-t-il ému? Pourriez-vous défier un tel destin, ou la peur l'emporterait-elle? Partagez vos pensées ci-dessous, vos mots font vivre ces récits. Nous sommes reconnaissants à chaque auditeur qui chevauche avec nous à travers ces plaines poussiéreuses, et nous vous donnons rendez-vous sous la prochaine lune, où d'autres combats et liens vous attendent. Restez vigilants et que l'écho de ces histoires brûle encore dans vos cœurs.